T20 cricket bataimungni final thwngmung. O pandani achukphang Mwchang Chitto Debbarma. Tai haikhe oro phai manjak phaikha Doctor Aldrin Debbarma, phai manjak phaikha chini o outpost ni barja manjak officer Rajesh Debbarma, haikhe Subrai Club ni President Rupu Kumar Debbarma, chini Ramcharan Babu, tai tini o jaga amchaini okra chakra jerok o competition no nai tong phaikha. Haikhe Sunurai tai Sorot Chaudhary team kainwi ni je okra chakra rok, o team no naikani khainai managers rok, tai o team ni je players rok, jotono puila sakno khakchangma hambai ma yapharo. Tamo hwnkhe tini Saraswati puja ni hohom dodom, ayang bo Baijal hathi o 36 pohor, abo chengmani din, jotoni bwkhano ayang uyang thangjak. Ahaiphano o jorao Baijalbari Higher Secondary School ni panthoro norok phai o jaga khela thwng tong phaikha. Aboni bara bolai thai tei kwrwi. Chwngle saimano, chwng jokhon 88 sono o Baijalbari panthoro cricket cheng phuru, 22 jon subungna se osubida wng thangkha. Chwng aphuru orono Budu hwnwi khoroksa tongo, class 5 o porinai. Abono twi se chwng 11 jon, 11 jon khai 22 jon ma subungo. Player se manthokya. Chwng oro competition thwngna hwnkhe, Kalyanpurni Muglisa team kaisa tongo, Kunjubonni. Aborokno invite khai twi se ma thwngo. Tei thwngnai se kwrwi. Kintu tini tamo nukha, tini o Sunraini bororok oro final o phai thwngphaikha. Tini o Sorot Chaudhary ni player rok phai oro thwngpaikha. Khoroksa khoroksa player ang nukma bo Surya Kumar Jadhav bahai mangsa nuksi ble. Ha? Abhishek Sharma saimano norok miya England bai thwngnai rok. Aboni bisingo bo 54 ball o 134 khai kwlangkha. Tini o jaga Sorot Chaudhary ni je team rokno nukma bo batsman koyekjon Abhishek Sharma jong hai mangsa nuksi ble. Ha? Abo bahai khe sombhob wngkha? Takhuk tei bukhuk song, norok kisu din age khel khaikha na, Sorot Chaudhary o chwng Coordination of Club Society ni luajimung bai kaisa football bataimung khaiya da? Chwng uko o Labonyo Chaudhary o kaisa football bataimung khaiya da? Chwng yango ungko bo volleyball competition khaikha duibar. Sara Ramchandra Ghat o chwng sema o 20 ta football competition khaikha. Aboni no norokni thani bar bar chwng kok samani bagwi nokni bokhorok hapkha. Tabuk chwng ayango Kunjubonni player rwduk pura nangliya. Nokni aro Sorot Chaudhary simi chwng yakhe duita team rok swnam manana. Same to same, o, wngko, Sunarai. Amswk khe player bangkha. Hingke tabuk naidi. Jodi motivate khainai tongkha hwnkhe, player jemon ongkhoro, lekha pora kwrwng baswk ongkhornai. Chwng aboni bagwino chaitok tongo. Chini naharmung abono. Norok kebo kebo o Baijal, o Baijal, amtwi hinwi bwkhao twi tongo, atwi ta twi. Kok thaisa muitu narwkdi. Norok jokhon Agartala tongphuru, swngjak kha hwnkhe, norok Baijal ni simi ma sawana. Yakhe norokno kebo sini glak. Yango Mara Haduk hoite arombo khai yango Sonorai yango Poddobil. Abo jotono Baijal hwnkhe se sinio. Baijal area hwnkhe se sinio. Abo tamo ya twi o. Obono center khaiwi jotono bisar nani. Norok ei khebeno sai mankha na. Drugs chanani jeta tasingo chini Rajesh Babu sai thangkha. Abo onek ageni simino Baijalo chengkha. Drug to control khainani. Kisa kisa control bo wng tongo. Bujikha? Jandi Munda thwngmani, tir thwngmani, norok sai mankha na. Taklai kotorma khai tring bo duita jaga no wngkha. A jaga je kok salangkha chini kwrwng kwrwng bororok, Debbarma bosong wngkha. A jaga je kaham kaham kok salangkha. Jandi Munda thwngna pok thamai khe bwle bororok. Tir thwngna pok thamai khe bwle. Amtwino drugs ano bo chwng pok rinai. Tabuk norok khna khna chocolate hai kormo, gulabi colour ni chikon chikon putla hai, abo chocolate hai khe chajaknai kwtal version ni drugs ongkhorkha. Nongni buphayung song jodi 8, 9 rogo pori tongnai tongkhai, tabukni simino borokno sabdan khe twlangdi. Drugs chakhai tamung, abo norokno tei kwtal khe kebo sana nangliya. Phiya abo bo thik, tini oro je player rok, borok proman khai rikha, borok drugs chaya. Drugs chai tong thangkhai, Sarat Chaudhary ni team rok tini osa champion wngna nangla khabo. First round no out wng thalai khamo. Ha? Sonaini borok rok oro runner up wngla khamo. First round no jotono out wng thamai khamo. Mano se bujai mangla khamo. Proman khai rikha borok bong sori o drug kwrwi. Borok drug bai hakchaljak. Takhuk tei bukhuk song chwng abono naio. Aboni bagwi a jagao chwng jemon samung tangma hai khe norok bo bwskang abo khaiyano. Coordination of Club Society no norok bo help khaiyano. Coordination of Club Society wngkha kuno rajniti bai buya, kuno dhormo bai buya, abo nini ani chwrai khwnai rok pora sona mannani, drug hodi hakchal tongnani, sori thik thak tongnani, abono naio. Hinkhe nongni sori jodi tabuk thik thak khai twlang maya hwnkhe norok 50 bosor bachina se khub kothin wngmano. Khungsa rok nongni ruk romnai, norok blood sugar manjaknai, high pressure manjaknai. Kintu bo khela thwng tongkhai le norok sugar ni bithi chana nangla, blood pressure ni bithi chana nangla. Chini oro kwbangma borok tongo, ani sak salai rok, chakri khaijak rok, jotono blood sugar gwnang, jotono high blood pressure bo, bori kaisa kaisa daily chaya khe tong se maya. Kintu norok ati wngla, tangwi hindi norok thwngmung jari tongo, ebong abono agami dino norok mwthakyai toniwano asa biswas narwgwi ang teisa ani kok samung orono mwthakha, jotono hambai.